Rwan ta, da ni newydd fod yn cyd-ysgrifennu haikws. Rwan ta, da ni'n mynd o'r haikws sydd yn fesur eitha difrifol, sensitif, hyfryd iawn. I, wel, gefndar gwirion yr haiku, sef y limerig. Rwan ta, da chi siŵr o fod yn adnabod sŵn limerig. Mae o'n sŵn... Mae gennym o rhythm naturiol ddoniol. Dim ond cerddi doniol fyrwch chi sgwennu ar limerig mewn gwirionedd. Mae o'n fesur bach sionc iawn, iawn, iawn. Dyma chi enghraifft o un o fy hoff limeriga gan y bardd Geraint Llyfygrin. Roedd dyn bach yn byw yn Hong Kong, oedd yn hoff iawn o chwarae ping-pong. Doedd ganddo ddim bat na ffel come to that. Dyd y gwir oedd yn chwarae fo'n wrong. Rwan ta, un o'r pethau... Un o wirioneddau mawr bywyd ydy fod sgwrifennu cerdd ddoniol yn anoddach na sgwennu cerdd ddwys. Di lot o feirdd yn mynd i cydnabod hyn, ond mae sgwennu cerdd ddoniol yn ofnadwy a galad. Dwi'n meddwl bod hon yn enghraifft dda iawn o gerdd ddoniol. Reit, o ran mesur y limerig, mae yna lot o reola yn fama. Dach chi'n clywed mae'n fesur cyson iawn, dach chi'n clywed y rhythm lle. Roedd dyn bach yn byw yn Hong Kong, oedd yn hoff iawn o chwarae ping-pong. Doedd ganddo ddim bat na fail come to that, dweud gwir oedd o chwarae fo'n wrong. Wan ta, be dach chi'n sylwi yn gyntaf ydy wrth gwrs mae yna odl. Mae Hong Kong yn odlu efo ping-pong ac efo'r linell ola, sef wrong. Wan ta, yn ogystal â'r odl, mae gennych chi hefyd y curiadau yma. Wan ta, dach chi'n gweld dwi'n sgwennu 3, 3, 2, 2 a 3 efo yma. Wan ta, mae'r linell gyntaf, ail linell a'r linell ola i gyd efo 3 chiriad. Wan ta, sef ni gyd trio clopio hyn efo'n gilydd. Roedd dyn bach yn byw yn Hong Kong, oedd yn hoff iawn o chwarae ping-pong. Doedd ganddo ddim bat na fail come to that, dweud gwir oedd o'n chwarae fo'n wrong. Rwan ta, dach chi'n clywed tair curiad sgynnych chi'n y llinell gyntaf yma ac yn yr ail linell, a dwy curiad. Doedd ganddo ddim bat yn yr ddwy linell ganol yma, sef yr trydydd a'r pedwaredd linell. Doedd ganddo ddim bat na fail come to that, dweud gwir oedd o'n chwarae fo'n wrong. A dyma'r patrwm mae bob un limerig yn ei gymryd. Rwan ta, y dasg nesa i chi, ydy dwi eisiau chi ysgrifennu limerig. A beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i roi llinell osodedig i chi. Dwi am roi un linell da chi'n mynd i orfod i chynnwys yn limerig. Felly, fyddai wedi gwneud 20% o'r gwaith dros da chi, mae'n gret, ydy. Wyt, roedd dynes yn byw ym Mhwyllheli. Rwan ta, da chi'n clywed, mae yna dair curiad yna dos. Roedd dynes yn byw ym Mhwyllheli. Syml iawn. Rwan ta, cam nesaf swn i'n dweud, da chi angen meddwl beth sy'n odlu efo Pwyllheli. O, mae gennych chi llanelli, neu jelly, neu sili, neu miri. Lot o opsiynau gwahanol yn fanna. A beth swn i'n dweud, yng nghyngor i chi ydy, meddyliwch beth ych linell ola chi. Achos mae limerig, mae fatha joc, a'r linell ola yna ydy'r punchline bob tro. Da chi angen gweddill y limerig fod yn ddoniol hefyd, os yn bosib. Felly meddyliwch, oce, beth yw'r gair gorau fyddai gael i orffan y limerig yma.